Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Апла пулсан тунӑ ӗҫсене хаклама та пулать. Влаҫра тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче республикӑн кӑҫалхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвне турӗҫ. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ хыснин тупӑшӗ 74 миллиард тенкӗрен иртнӗ. Иртнӗ ҫултине ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 10% пысӑкрах. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама 8 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ку енпе хыснана пурнӑҫласси 71 процентпа танлашнӑ. Тӗп юсав ирттерессипе ыйту пур. Хута ямалли ача сачӗсем кӑна тӑххӑр. Ҫав вӑхӑтрах ҫулталӑк вӗҫлениччен шутлӑ кунсем ҫеҫ юлнӑ. Ҫавӑн пекех тата футбол уйӗсенче те ӗҫсене вӗҫлемелле. Экологипе ҫыхӑннӑ наци проекчӗсене 32% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Туризм енӗпе вара ку кӑтарту тата та пӗчӗкрех – 15%. Уйӑрнӑ укҫана алла илессин кӑтартӑвӗсем пӗчӗккишӗн тӳрех тӑватӑ министерствӑна сӑмах лекрӗ. Федераци укҫине илес пулсан, ӑна тӑкакласси пысӑкрах, 82 процента ҫитнӗ. Халӗ юлнӑ икӗ эрнепе усӑ курса ҫанӑ тавӑрсах кирлӗ документсене хатӗрлесе ҫитермелле. Ларура укҫапа усӑ куракансемшӗн ҫулталӑк йывӑр пулнине, пандемие пула юсав хатӗрӗсем хакланнине те асӑнчӗҫ. Апла пулин те ҫакӑ ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлемелле маррине кӑтартмасть. Ҫулталӑк вӗҫленсен хӑшне-пӗрне ҫӑмӑл мар калаҫу та кӗтет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.